ag san dineasáir rua. Bhí lonnar ar a shrón comhair, agus dá bhfeicfeá riamh é. Déarfá linn go raibh sé gheal, bhíodh na dineasáir eile. I gáire is ag magadh faoi, ní ligeadh siad riamh dá T-Rex. Páirt ag ghlacadh i gcluichí, Oíche Nollag cheomhar bhán, Tháinig San Nioclás. T-Rex le do shrón gheal ghlé, an rachaidh tú os comhair le. Bhí ghlacadh na dineasáir eile dó, is bhfeicfeá siad amach os ard, os ard. T-Rex an dineasáir rua, na gcuirt a bheith san clú is call. Oíche Nollag cheomhar bhán, Tháinig San Nioclás. T-Rex le do shrón gheal ghlé, an rachaidh tú os comhair le. T-Rex an dineasáir rua, bhí lonnar ar a shrón comhair, agus dá bhfeicfeá riamh é. Déarfá linn go raibh, déarfá linn go raibh sé gheal.